Lang kejang pen kithi letlo Deb Rongpharpi, non puta compensation atangka longlelang. Kedamtang ningkan 2019 Jakhong achiklo karlitang Lodeb Rongpharpi Diplu alangroi along delong kave pen ajok langjang chok pen kithilot ajok akorpo Rajen Ronghang pen kerap mate compensation atangka non puta longledet pen ajok non ajir dingkloi aphi kerap nangpaletha pusi kithilot abangpi akorpo Rajen Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi anparta local MAC along kerap kachohang. Nilip pen Lucas Tangma. Ningkan 2019 ningkan lo kedi? Kalang lo. Nanglipi Lodeb Rongpharpi. Kalang. Alangli lang kejang pensi kithi lo kedi? Kalang. Oh, tangte alangliphan kopi apotsi nangli la pini an aji dingkloi pusitame nangli ning kangsamse dokok aso lang? Nening kangsamse dokok athe mane lason jalo, nelitum neli no abang arjulong poplo. Government pen pine akerap doji pu ajoklo. Sitame non putame nelitum abangke chetheklongle lapen charjulongle apotsi pine labangso angbong along, angbong nangkachejokdun abang doma. Mate pine dak Duarbagori MAC Richard Tokbi aphan sitame alangliphan ta chiningrilo. Pine labangso angbong pen pine akerap doji ma pusi neli ahin pen kachiningri. Nangli lapu arni kedingkloi aphi pen laso tangka longledet pu nangli ladak local amonit aphan, mane abang kuphan kahonde lapu kom dum? Neli ke kahonde dam abangke athai ave. Sitame just halabangso kedamtang ahut tame pine ke longji pu nangkachechakdun. Mate nangkachechak mane longji pu aning nangkapathedun abangke Dhoniram Rongphar lapen alangli pilo, alangli amen Mujidar amen ke, alangli la Huri Terang, alanglitum nangpudun halaso ahut ta, labangso apot ke athe government pen akerap doji pusi hala ahut ta nangpachinidunlo, lapen apotsi non pusitame lason alam charjulongledet apotsi ako kachiningri thule thot abangke dak Duarbagori MAC akehai Sir Richard Tokbi labangso akerap do asonte pusi kachiningri neli ahin pen abangke. Tangte nangli ik amen abangke? Neli ik la kachepachorvek abang ma. Oh. Kachepachorvek abangke Men Ronghang pulo, la neli ik thilotsi ako neli ik adakvamso abangke patengdunthu. Nangli ik adakvamso abangke? Sing Ronghang. Sing Ronghang. Tangte nangli abangke akorpo? Akorpo akebiso lo. Kalang. Mitsot akor. Nangli kopine arjulong ma je long-etlo, lapuson arjulong paphri papra lapuson do ma nangli? Lapuson abangke ave, sitame lam kechethan lote ingdang bom tahai ji. Sar atum. Sitame neli angkungpi alam la chethan chotlo. Longji puta ini arjulonglo apotsi, kopisi longledet ma, lapen longledet pen apot, Sir Richard Tokbi, lapen ako pine non apor, ber kluilo sita, alangli kematha tong thekthedet hailo. Alangliphan tame, hangta ke sorkar ave. Non kedamtang anta alangli, Duarbagori nelitum along akesung apot ta, ke sorkar damle neli kepudam kali. Sitame alangli ta pirthe mane Duarbagori along ke mane monit masi do apot alangli ta hive pachetang-edun-e. Kali ma kalang. Lasi alangli ta tong thekthe tahailo, lasi non pen abang alangli tame labangso alam mathadam pen. Pine akerap doji ma. Halabangso aning ke nelitum no hini, mek hini arjulonglok apotsi pini arni tame neli ningje dam nangkok. Lapen dak Dolomra local unit banghini atum sitame nangthan ke labangso apot ke akerap doji pu nangkechak. Mane ingno arjulong pop apotsi, lasi kopi apotsi kavedet ma. Lasi neli pini kaningje dam kangtung. Lasi sir Richard Tokbi, alangli inut mesen amonit, alangli keduk basise, keplang basise, lapuson alangli kelonglok, lake Duarbagori along ke mesenlo. Laso apotsi alangli ta ako lason hot, ber kluilo, kedamtanglo seta, alangli nangrapji asonte, lapen labangso alam pinpur pen, alangli pine akerap asap dak de, avedetlo lamvelo pusita, nelitum ke ning kangsam do. Nelitum ke lapuson a-demand, lapen de lapuson, nelitum ke la-an nangji, lapuson a-case apot, la-an nangji pu nelitum ke hangta alangliphan a-demand ave, government aphan a-demand ave. Nelitum ke abang ke non pini Neli ahin pen abangke kachiningri parpiklo. Sir Richard Tokbi, nangliphansi neli ahin pen chiningri parpiklo sir. Nangli labangso alam pen apot nangli chematha damra kedamtang arji dingpluilo seta ne matha nangji pu. Jongsi alangli aning arlo chibira kanghon kangjinso alangli ahoi bibe.